Félaginu sínum, neyja sig og taka upp þann stöðu herrandi snúa bak í kvítutöfluna eins og við erum vön fyrir þarna því og við ætlum að sína fyrst rúmpu kassarúmpu og setjum panna á fætunum sem nær hurðinni gjör svo Promis au soleil, à nouvelle
Hérna drum. Glæsilegt, við skulum stækka þess hringinn. Já. Hann gerði þetta bara. Nú var það bara þetta. Og heyja sig og taka tald, nú er það blöðudansi. Já, já. Það er líka skiptudans. Thank you.
Hollywood áttur að sína næst Bollywood hans, J-Ho. Ah, Bollywood. Bollywood dans. Já. Já. Waiting for
And I swear this is true, and I owe it all to you. Det är dag, det är kväll, det är kväll, det är natt och sen kväll.
Took a hope he's getting close and dig it till he's How is your life? Hvað er núna? Núna, nú þessi hægt. Þetta hérna fótbolta, hvað hann Nei, breyða. Þetta fótbolta, hvað hann Oh, my God.
Þá er það bara að þakka nefndunum öllum fyrir glæsilega sýningu og einhver gestur fyrir komuna. Já. Yeah.